Sali zot tou! Nou ena plezir pou partaz nou reset satini brinzel morisien avek zot. Pou sa reset la, nou pou bizin trwa brinzel ki fer anviron 400 gram, trwa pomdamour mwayin, trwa gous lay, enn zwayon, piman ver ou piman konfi, dipwav an poud, kotomili ase, disel e delwil. Pou koumanse, plise e trans lay a trwa. Fer bann ti ouvertir dan brinzel avek enn kouto e fons lay alinteryer. Pas delwil avek enn pinso lor brinzel e pomdamour. Griye brinzel e pomdamour enn fason de sa trwa metod la selon zot mwayin. Nou rekomann zot lor foye avek charbon pou enn meyer gou. Premie metod, ou kapav griye li lor ou four a gaz ziska so lapo vinn nwar. Deziem metod, griye lor enn foye a charbon. E la trwaziem metod, ou koup ou brinzel e pomdamour an de e griye zot dan four a 200 degre. Grat tou bann lapo nwar e koup brinzel so latet. E osi, retir pomdamour so parti omilie. Koup brinzel e pomdamour an peti morso, oumem ou kav kraz zot avek enn fourset. Melanz zwayon ase, piman e mwatie ti kouyer disel. Azout li dan melanz brinzel e pomdamour la. Azout dipwav an poud, mwatie ti kouyer disel, enn gro kouyer delwil e melanz tou bien. Zot kapav osi pers lamwatie limon ladan e melanz li. Garni li avek kotomili ase. Nou espere ki zot inn apresie sa ti reset la an kreol. Pa bliye like li e partaz li. Vwala ankor de reset an kreol morisien. Mersi e a la prosenn.